Też w końcu rzeki nie wiem. Dynio, powiedz mi, bo nie wiem, jak z broskwinią żyć zamierzasz. Chcesz zamieszkać z nią na drzewie? Dynia chwilę pomyślała, w końcu sama to przyznała, że ta miłość to pomyłka, więc się szybko odkochała. Zapomniała o broskwini, już się kocha w innej dyni. Zrozumiała, że widocznie serce czasem też się myli, a brzoskwinia gdzieś na drzewie, w ciszy, słońcu, ptaków śpiewie, wisi sobie i dojrzewa, nic a nic o dyni nie wie. Pędzi do miasta autobus i samolot to leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka. I kamień fabryczny, to dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to także twój rodzinny dom. Na tapczanie siedzi lęk, nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie, jak to? Ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dzisiaj zgubił kalosze? O, proszę! Na skrzydlata z kwiatami ulata i ptasząt unosi piosenki. Swych sadów zieleni od letnich promieni, barwami się stroją wisienki. Te grona bursztynów, granatów, rubinów, te błyszczą koralem wśród drzew. A słońce maluje, wciąż sycie, cukruje, do każdej nektaru dolewa. Oj, słodkie wisienki! Wyszedłem z domu tylko na chwilę. Wszedłem z domu, wracam po chwili, patrzę. O rety, nie ma daktyli. Gdzie się podziały moje daktyle? Może je zjadły straszne gorle? Z okropnym rykiem do domu wpadły. Moje daktyle bezczelnie zjadły. A te gorle, gdzie się podziały? Czy je przepędził kuliczek mały? Przyleciał w żółtym aeroplanie. Sprawił gorlom potężne lanie. A ten króliczek, gdzie on się schował? Może go w lesie spotkała krowa? Rzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę, cioci, list? Rzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu, lepiej przyznaj się, kochanie. Ja ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe. Proszę cioci, twój Leon czeka na wynik, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo.